Mutebia Edward. Na tukambiria nende uri rais wa Kenya eriri kuliunga ntere cia Lare ntuku ya Jumapili, mubunge wa Embe North Julius Taitumu amwe na atongeria bangi kuuma ntere cia Embe ni beeyite amwe na kuthaitha akari na Ameru bethire baikathiri kaitene ka na kwithira bakigwata mbaru William Ruto na wiru bunene. Ruto na kwirirwa gukinya ntere cia kianine kia Wimula Lare ntuku ya Jumapili kiri ngwataniro ya maromba ya makanisa mwanya. Nicholas Chabari aina riboti ii. Sana rais, na itukwendete, na ituwiriritue, na natweterere mono ntuku ii, na ibanda iria twithite kwithirwa twi nio yocokeria Ngai nkatho nontu bwa nthiguru yetu e Kenya. Tariki 10 cia mweri uju gwa kenda, iri ntuku ya Jumapili, irio kubangabanganitue kwithirwa kwina maromba manene kienini kia Baimula tauni ya Lare, kia Akristo ba ndini mwanya mwanya, na aria gukwirigirwa kinya mutongeria mugongo Ndagitari William Ruto kugwatanira na Akristo baba kuthi na mbere na kurombera nthiguru ya Kenya. Na indi mibango no ithiite na mbere na kubangabanganua ya kwamukira mutongeria uyu wa nthiguru, antu bakirwa bebumire kwa wingi. Lengo yetu ni ya mucemanio uyu na uyu munene ntuku ya kiumia jwa maromba, na kanjukie nafasi hii kwira His Excellency the President, Daktari Samoei Ruto, karibu hapa. Watu wa eneo hili wanakupenda na pia wewe unatupenda. Naomba sana wakaazi wa Lare, tuweke mikakati ya kutosha, tuweke good order hata hapo kwa soko. Tuweke ushwari, tuweke utulivu wakati wa kumkaribisha Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa kitaifa. Waswahili wanasema, "Mgeni havunjiwi chungu." Kwa hivyo kuna vile tunahitajika kukaa in a very orderly manner ili kukaribisha mgeni wetu na watu waje kwa wingi. Nimeona hicho kiwanja kina sehemu kubwa, kina nafasi kubwa. Wakati immediately ibada ikiisha, hata ningependekeza kama kutakuwa na wananchi kuhutubiwa, ifanyike tu pale. Kukaribisha madhehebu yonthe, kanisa cionthe, inene na inunu, emera ikiara kana njukwaa ni ya antu 10,000, na ikia au kenda muntu wenthe akara nthi. Gutigia gutwania atiri, ndeya ina nkaria, ina antu bakwa bakaria na memba. Na nkwenda kuromba pastors betu bonthe, makanisa yetu yonthe, kupitia chairman na timu ewe, kiumia kionthe kithirwa kiri Lare. Nkuthwania gutithirwa buri untu bwa heshima riria president ejite aa na ntuku ya maromba, twithirwa na twi makanisene yetu. Kiri kigomano giki gia ntuku ya munthi gia kubangabangania mantu megie kwamukira mutongeria wa mugongo, County Commissioner wa Meru Twe Fred Ndunga, mubunge wa Igembe North Julius Taitumo, na kinya atongeria a ndini mwanya mwanya ibagwatanire na aria bakuuga ntugu ino ukethirwa uri munyaka umunene kiri antu ba Igembe North na kinya Meru ngima kwigwatira na kuuria biria benda baruthirwe ni mutongeria jwa mugongo. Pia kuna mahitaji ya kimaendeleo katika eneo hili, na hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kutekelezwa vizuri na kuwasilishwa vizuri wakati kuna hafla ya kitaifa kama hii ibada tutakayokuwa nayo. Ii ni opportunity ira yuracua kiri utongeria, kauracia opportunity ira ukaua mantu yaku. Ka nkwenda ubwira mbali na maromba, twathiria maromba twina nafasi inene ya antu ba Igembe North kuromba kana kwariria mathina yetu. Nontu security iri imwe, mantu ya miraa yetu, mantu ya infrastructure ya barabara, ya into biria bingi tukomba kuromba rais. Na nikenda kinya rais akoona baabu bwingwa kinya bu bwina hamu ya into biriku, ya into biu, bwina hamu ya amani, bwina hamu ya ukiri, na bukienda ngwataniro nikenda maendeleo yetu ya move very fast. No muno mantu a cibitari, nontu kuu kwetu tika kwina cibitari cia kwana, cibitari cietu iria twinacio ciri kiwangone kia nthi, na kinya kithee mantu ya afya ni kiri ni mantu ni muno muno ikiri county, lakini rais ni rais, ti rais wa national government yake, ni rais wa thirikari yonthe na nthi yonthe ya Kenya. Kwa hivyo ti county government na national government kiri rais yetu. Na buria bukwirigirwa mono kuumania na mutongeria uju wa mugongo kuriunga kaunti ya Meru, kwa riria kwithiritwe gukionekana kwina gachagacha cha gisiasa, ni kugwatithania Ameru na gutigira kwina thiri kuumania na maromba mama akaithirwa ari ku. Na amani ya Meru County yetu, tunatarajia sana ataongea mambo yake na tutashukuru zaidi. Kwou biu bio wirigiro bwetu muno riria rais eya, nontu we ni symbol of unity, gukethirwa kwina ngwataniro imbea muno. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.